Ningkan isek Riso Ejang Krungsai Amei mesen pen kapachun. Lokhimon Sangha Riso Ejang Kachingrum Amei ahin pen kachepatirpi pon la. Lokhimon Sangha Riso Ejang Kachingrum Amei ahin pen chepatirpi ponsi lakha 26 Duarbagori MAC constituency kaparlo lakha 2 Dolamara Bapuram Tokbi arong amei hongjai along ingdeng sirkep kechok ningkan isek Riso Ejang Krungsai Amei mesen pen kapachun. Lapen penap Homkuru arni karcho amei aphanta chithik arni inghongkok anchotlo pusi sai kedeng atum pen nangpachinidun. Sai ingdeng ateng pen adap porphai 3 pen kurupo lapen RSRECA atum pen kangthir methekpi pondet aphi adap porphai 6 ra chitim kuru archo ta padoponlo. Lapen sai angdeng ateng pen adap porphai 10 pen Krungsai Amei chengponlo. Meiphu Prodip Rongpi kachepahemphu amei along chunbang Mirjeng Hanse pen ajok alohi aphan dengponlo lapen alohi pachiniponlo. Bangso amei along athepi tokbor kacharli thek nangji lapen ot durta chepamesen nangji pu athepi ensi mei along ardi dojot chethan chepareponlo. Lapen bangso apirthe non akai ahut lo kacharli pen chenglok kai arjon Arnam Lokhimon aphan kachehodai pen monit keme keman kethek kere thekji aphan alohi atum pen bidi sore pitekangsi chethan cheperepon. Krungsai Amei jutdet pen Lokhimon alun alam pen kelun kekan ta chepate padopon. Bangso amei along alohi sarpo aman pen Lokhimon Sangha, Tiripi Amei Sarphu Kong, Gandhiram Timung, Bapuram Tokbi arong asar, so-arlo chingrum amei pen meiphi lapen chunbangpi Anima Killingpi, so-arlo Langchari chunbangpi pen chenglok kethe keding atum chetongdunsi mesen ingsamjin alir alon pen pachunpon. News Desk Report, Karbi Anglong 24x7 News. La Lokhimon aron Riso Ejang Chingrum Amei pen patirpi pon ningkan isek Riso Ejang Krungsai Amei lapen karcho amei labangso aputhak Riso Ejang Chingrum Amei atum kebipon lake non Lokhimon Sangho Riso Ejang Chingrum Amei akemang ke lahelo. Ke pining pen non kevangjilang akai ave Riso Ejang Chingrum Amei atum aphan je tokbor lo kacharli thek nangji lapen Lokhimon aron aput along odur tame chepame pen sen thek nangji. Lasi labangso asai along anuttin abangphutin tame je non kethurmi ave atum aphan tame alangtum kemang pon kirum pon asai do-an ta kepapleng pon thekji aphan pini nelitum Lokhimon Sangho ahin pen Riso Ejang Chingrum Amei atum kachingvai pen pini labangso asai dengpon. Lasi labangso asai angdeng kethom apharman enpon. Lasi pini hini arni kechok labangso asai angdeng kedengpon along abangke isi a-topics wise do. Pini labangso topics wise atengsi jut-etlo. Labangso kethanpon along anuttin tame so-arlo so atum kachingthurpon nangji. Lapen Riso Ejang Chingrum Amei atum lo kacharli kethek chot ta kali, odur ta chepame pen sen thek nangji. Lapen labangso along Lokhimon aron along Riso Ejang atum arpu hetan labangso aron along. Laso aputhak chingvai pondet pen non puthot kisik sepin pen lam kejai pen danglok na non kelun kekan kachepate labangso asai tame non malomso pen apor te bipon thupo. Lasi neli ahin pen abangke labangso asai along abang ning sampiklo, ning arongpiklo, alangtum Riso Ejang chepatirpi pon pen ke neli Lokhimon Sangho ahin pen alangtum aphan suri suri Arnam Lokhimon akardom pajirdunlo. Mesen. La Krungsai Amei kebipon abangke ladak la. Dulu ke ni jadam ba matang ke la Lokhimon aron ke Riso Ejang ke. Labangso along abangke, amei along abangke dak ningkan abang tame la ningkan isi pen ephonglo. Lapen adovan tin pen ta, longri tin pen tame, dovan longri phli do, longri phli pen ta nangchetongdun Riso Ejang atum ke. Lapen asar abangke atum tame labangso along nangdun, lapen non Lokhimon kedamtang Lokhimon aron asar abang ke-un atum tame dak ingdeng 10 an, ingdeng isi pen 10 an nombor an aso abang ke nong-e piponji ta penap asai along abang doponpo. Sar amei along. Penap amei along aphan tame kachesik kachedang lo, koson ke kedang sai lo, koson lo. Lapen ke ongdung abang ke kachesik kachedang si ke-onglo. Lasi hitu isi hini kom pachas pachas tame pining doyang bong pen itum ani pachokji aphan bor-iponpo. Riso Yang Chingrum Amei pen chingvai ponpon si. Oh, lason thangta program ke lake Kurusar Lokhon Ingti Hensek, lapen Hemphu Kurumodan Ingti Hensek, kedamtang asai ahut pen ta nangthanlo, 2013 aningkan pen labangso asai abang ke nangthanponlo je karcho amei ta di nangji. Lapen 14 aningkan nangcheng pen ke labangso asai abang ke aningkanvang sitame labang ke dak Kuru Akengri Lokhimon Ashram along si lake karcho amei angdeng abang ke Riso Yang Chingrum Amei pen ke patirpipon abang ke biponver nangpo. Laso asai abang ke lake biponverpo.